Demat oc'h bugale, setu ur levr anvet Un he deus Mona. Un he deus Mona, setu an titl. Skrivet eo gant Joseph Luch ha Roser Capdevila hag embannet e ti Un Here. Un he deus Mona. En he gwele emañ Mona met n'eo ket kousket war. Klevet he deus trouz. Emañ an nor é tigoriñ, goustad, goustad. Un he deus Mona ha hi ober van da vout kousket. Piv pe betra zo é tonet d'an eur-mañ ? Un arvil gwer gant tri lagad en e benn. Un arvil glas gant pavioù morgar. Un arvil ruz, lostek ha kornek. Un arvil du gant dent hir betek e dreid. Santout a ra unan bennak e reiñ ur pokig dezhi. Tadoj an hini eo ! Achu an istoer. Kenavo deoc'h !